Heddiw, ni'n mynd I edrych ar Ioan 18. Adnod 1 I 14. Iawn, dros yr wythnos diwetha, ni wedi bod yn edrych ar Iesu Grist yn gweddio y noson cyn iddo fe gael ei fradychu. A nawr, ni'n symud ymlaen i'r noson pa mae Iesu yn cael ei fradychu. Iawn? Felly, mae Iesu Grist a'r disgyblion yn penderfynu mynd I gardd Gethsemane, lle maen nhw wedi bod lot o weithiau. Maen nhw gyd yn gyfarwydd gyda gardd Gethsemane. A bant o nhw yn croesi Nant Cidron mewn I gardd Gethsemane. Maen nhw gyd yn mynd heblaw Judas. Mae Judas, sef un o'r disgyblion, yn mynd I ôl milwyr, swyddogion yr archoffeiriad, Pharisaid, sef pobl oedd ddim yn hoffi Iesu Grist o gwbl. Oedden nhw eisiau lladd Iesu. A maen nhw wedi wneud plan gyda Judas I ffeindio a I arestio Iesu Grist. Felly bant a Judas I ôl y pobl yma a mynd â nhw I gardd Gethsemane. Nawr, wrth I nhw ddod yn agosach I Iesu Grist, ydych chi'n meddwl oedd Iesu'n cael sioc o weld nhw? Fi ddim yn meddwl. Oedd Iesu'n gwybod beth oedd yn mynd I ddigwydd, iawn? A wrth i'r Judas a'r swyddogion a'r milwyr ddod yn agosach, mae Iesu'n gofyn iddyn nhw, am bwy ydych chi'n chwilio? A maen nhw'n ateb Iesu o Nazareth. Nawr, tas y milwyr yn chwilio amdano fi, a fi'n gwybod bod nhw eisiau arrestio fi, bydde fi'n dweud, na dim fi yw Iesu o Nazareth, fe yw e. Ond dim dyna beth mae Iesu'n dweud. Mae Iesu'n dweud, mae fi yw. Dwi ddim yn pwyntio rhywun arall, mae'n dweud, mae fi yw. A mae Judas a'r milwyr yn cael bach o sioc. Felly mae Iesu'n gofyn eto, am bwy ydych chi'n chwilio? A maen nhw'n dweud eto, Iesu o Nazareth. A beth mae Iesu'n dweud? Ddim yn dweud, o ie, mae y draf yna. Mae'n dweud, mae fi yw eto. Iawn, so nawr mae'r milwyr a'r swyddogion yn gwybod pwy yw Iesu. A maen nhw'n dod I arestio Iesu Grist. Ond, pwy arall sydd yn yr ardd? Ydych chi'n cofio? Mae'r disgyblion tu ôl Iesu yn dod yn nhw. A mae Simon Pedr, un o'r disgyblion, ddim yn mynd I adael I Iesu gael ei arestio fel yna. Felly mae'n cymryd ei gleddyf allan ac mae'n torri un o clustiau y swyddogion off. Nawr, os da fi bydd Iesu fyna, bydde fi'n dweud, Simon Pedr, pawb I rhedeg I ffwrdd, rhedech chi ffwrdd nawr. Dim dyma beth mae Iesu'n neud. Mae Iesu'n dweud wrth Pedr, rhod y gleddyf yn ôl yn y waith, rhod y gleddyf I ffwrdd. A mae'n gofyn I Simon. Onid oedd yn yfed y cwpan y mae'r tad wedi rhoi I mi? Neu, mewn geiriau eraill, mae Iesu'n dweud, dyma beth mae Duw wedi gofyn I fi wneud, felly rhod y gleddyf I ffwrdd. A mae Iesu'n dweud wrth y milwyr, gadewch I rhain y disgyblion I fynd. A mae'r milwyr yn dod ac arrestio Iesu Grist ac yn cymryd e I ffwrdd. Nawr, fel chi'n gwybod, dim dyna diwedd y stori. Ni'n mynd I weld mwy am y stori yn yr wythnosau nesaf I ddod. Ond am heddiw, ni'n mynd I adael e.